Çi taf ke qalê emegî, qalê kar û bar, bi sefteyîna kar û barê cinîya, emegê cinîya êno însan vir. Çimkî emegê cenîyan na dinya de henî zaf o ke nîno hesabnayene. Bîyayîş ra hetan merdene, kar û barê na dinya pişta înan de, hermanê înan de ama virayştene. Bi heskerdena îna, bi rengê înan, ebe emegê înan na dinya manaya xo cêna û çerexîna. Zonê ke na dinya ser o estê, pêro bi namê înan êno zayenene. Çira? Çimkî dergûş maya xo ra zon museno. Dergûş ebe zonê maya xo qesî keno. A sewt ra vanê ke zonê dayîke zonê ma yo. Zonê ma zazakî, kirmanckî, na dinya de hazar zonan ra tek jû reng o û çi heyf ke na taf tenge der o. Ma wazenîme rengê xo û kulturê xo û zonê xo wayîr vejîme. Vengê zazakî, kirmanckî hardê na dinya sera tima tim berdewam kero. Kesê ke na zona hes kenê, nê zonî qesî kenê, wa bi zonê xo wayîr vejîyê. Korê Vengê Ma sera 2024 de hetê Soner Soyer ra amo organîze kerdene û henan kî berdewam keno. Emşo sifte dere ara dime kî şima rê zaf spas kenîme, şima weş û war bêne. Liebe Gäste, als Vengê Ma Frauenchor begrüßen wir euch alle herzlich und heißen euch zu unserem Konzert willkommen. Arbeit, zweifellos ist dies der wichtigste Wert auf dieser Welt. Und wenn wir von Arbeit und Mühe sprechen, denken wir zuerst an die Frau, an ihre Leistung, ihre Mühe und natürlich an ihre Arbeit. Es ist die Frau, die das Leben, das Dasein, die Welt erschafft. Mit ihr beginnt alles, vom ersten Moment an. Mit ihr bekommt alles Farbe und Bedeutung. Mit der Zeit und mit Liebe entsteht eine ganze Welt, genährt durch ihre Anstrengung und Hingabe. Alle Sprachen der Welt gehören den Frauen. Deshalb wird Sprache auch als Muttersprache bezeichnet. Denn Sprache wird von der Mutter an das Kind weitergegeben. Kurz gesagt, die Frau. Ja, die Frau ist das Leben selbst. Wir danken euch allen bereits im Voraus für euer Interesse und eure Unterstützung bei diesem Konzert, das wir als Frauen auf die Beine gestellt haben. Die kurdische Sprache, wie Zazaki und Kurmanji, ist nur eine von tausenden Sprachen weltweit. Vor allem Zazaki ist heute vom Aussterben bedroht. Unser Ziel ist es, unsere Sprache und Kultur lebendig zu halten. Durch Lieder und Gesänge in unserer eigenen Sprache. Wir wünschen uns, dass alle, die diese Sprache sprechen und lieben, sich dieser Bemühung anschließen. Unser Chor wurde 2024 von Soner Soyer gegründet und wird seitdem von ihm geleitet. Dass wir bereits im sechsten Monat nach unserer Gründung mit einem so beeindruckenden Konzert vor euch stehen dürfen, erfüllt uns mit großer Freude und Glückseligkeit, aber auch mit Hoffnung für die Zukunft unserer Sprache und Kultur. Nochmals danken wir euch allen und wünschen euch ein schönes Konzerterlebnis und viel Freude beim Zuhören und Zuschauen. Schön, dass ihr da seid. Silav û rêz, mêvanên hêja, xwişk û birayên delal û hûn hemû xêr hatine ser sera ser çavan re. Gelek spas. Ez zêde wextê we nagrim, ji ber ku ez bawer im bi almanî û bi zazakî hat qisekirin û we gelek hevalan jê gelek tişt fêm kirin. Kurtasî hemû ziman li ser rûyê dinyayê ji dayikan tên fêrkirin. Ji ber ku zimanê yekemîn, zimanê zikmakî, mirov di zikê diya xwe de fêr dibe, tê gotin. Em jî hewl didin ki vê zimanê hênî baştir berdewam bikin. Loma jî em dibêjin wek dayik, hemû dayikê kurdan in li vir û dayik jiyan e. Zimanê me jiyana me ye. Dayika me jî jiyana me ye. Em dixwazin bi stran û kilamê xwe, zimanê xwe zindî bigirin. Dubare hûn hemû xêr hatine, li ser seran, li ser çavê me. Gelek spas ji bo we.